Talofa atu ma le fiafia tele a Mari, malo le tauatai, malo le galulue. Ia ua vevela lava le la ia tatou i Samoa nei, o lea ua 20 minute tea i le itula e 2 ia matou. Ae mo le taimi nei Samoa, malo lava le faafofoga. Ia o lea ua tuusaoina atu le tatou ripoti mai inei i le itumalo o Anoamaa 1, Anoamaa 1, o le fale palota, ia o le Ekalesia Katoliko i le afioaga o Falefa, fale palota o Falefa Katoliko. Ae mo le silafia, e fa o afioaga nei o lo o i totonu o le itumalo lenei, o Faleapuna, o Falefa, o Falevao, Lalomauga, Lufilufi, Manunu. Ae o faipule o lau faapena ona tamomoe mai ai, o Alaiasa Malaga Moefaauo Sepulona Moananu, o le sui mai le HRPP, ma o le susuga foi ia Moefaauo, ia o ia lea lea sa seei mai i le itumalo lenei i le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le isi a tatou faipule o lo o tamoe, o Moefaauouo Julius Akui Tafunai, o le sui ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua Samoa Ua Tasi, Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, le FAST. Ma le faipule lona tolu, Molioo Pio Molioo Teofilo, ma o ia lea o le taitai o le Vaega Faaupufai a Tumua ma Pule. E tolu la tatou sui faipule lea o lo o tauvā tausinio ia mai le nofoa lenei a le itumalo Anoamaa a numera 1. Mari ma le faafofogaaga a le atunuu, na ou taunuu mai loa i nei, o ou talanoa loa i le sui mamalu o le Malo, lea foi o lo o galulue i, pe na faapei le taeao o le saunoaga a le tamaitai malu o le Malo, na tumu mai lava ma pisi le taeao. Peitai lea ua oo mai le vaega o le aoauli nei, ia lea ua tau faifai malie i lalo ia le malu o le atunuu o lo o faapena ona aga mai i nei i le tatou fale palota lea. A o le manaia foi ia o lenei ekalesia, ia faafofoga mai le malu o le atunuu i Falefa Katoliko, o ka le manaia o le tou laufanua, lea e silasila atu i o i le fale palota, ia pe avatu pe toa pe 15 nai tagata la i ai, ia lea o lo o faatalitali lava ia le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona afifio mai mo a latou palota. A o le tala fiafia, o le toatele na pisi lava i le taeao. Ia, a o le vaai atu i luga foi o le auala, ia o lea lava e agaigai mai taavale a Mari. Ia, o pei o se tatou ripoti puupuu na mai nei i le Anoamaa 1 i le tatou fale palota Ekalesia Katoliko i Falefa. Ou te le o mautinoaina lea itu, ae pei o fale palota lava lea o lo o matou agai mai ai, pei o le lea ua lona tolu ai nei i le taeao nei, o le matua toatele lava o le mamalu o le atunuu lea le o aga mai ai. Ae masalo o le a maua atu se tali o lau fesili faigata i se taimi lava o lenei aso, ia po o le isi foi a tatou ripoti mulimuli atu a Mari, ia ae pei ona e saunoaina e toafe, e silia i le 5,000 na apalai, ia ae 1,000 lea ua faamanuiaina. Ma le faaaloalo Mari. Lea. O le tali o lo o sau, o le toatele o le mamalu o le atunuu lea na tuu e palota i le aso lenei, o lo o faapena lava ona auauai atu. Ae manatua foi, toe 2 itula pe a, i ona tapunia loa lea o le o fale palota, ae o lo o toatele lava, ai o fua lava le taimi e avanoa ai. Lea ma lea, ia ona susu mai lea Mari. Ia, a o lea ua vaai atu lea ua taulu mai foi nai timu laiti, ae ou te manatu o le a faauma i ta ripoti, tatou feiloai i Salelesi i se taimi lata mai.